上有管安嘛，来之前总有话说了。صح يقوى ورستم يتوصيخ ويقرأ يقوى لوز ما تبوه 所以就来就这个的，差那个人哦，这里非是在这爱来了，快来有人当不是的，那么的了是。молодежь, Защитите коды запуска любой ценой. Молодежь, бабуса, молодежь забавилась. Какая, мне интересно, да, вот молодежь, что ты وقتك يا باشا دو صدو вообще балаба. Кратник, я учал. حبلا بتكذبوا لا Кратник, чувак, والله ما السلام عليكم السلام штурмовой. عليكم السلام عليكم عليكم ازيك انت؟ الحمد لله ده ابو داود حمود يا اخو ديرو متع لوش بتاع عم الله حمود لوز Команда противника уничтожена. ده За нами. فوق لو صار بروسس شو Охраняйте خد يا коды اخي запуска يا от طالما врага. صدقوا دي اسر بارك اشياء الله قال Раунд يخسر начался. ذكر اعلام نقطة شوني قبوا انا بروسس توني شو عويك انت؟ لوش بس استاذ لو شو اه دو لا بوش Верните коды запуска на базу. ني خروج شو يعني انت تاكورا باتك شالا اللي Я сумею потом смотреть. Раунд проигран. Коды запуска захвачены врагом. شيء بازع شور ديفكي Охраняйте بس коды عم запуска بتشاور от врага. اوي طيب شو نسوان سلا ولا صعولا لا وعن позициилят то ама динаден сега арформаш هيت سامي جاور بس ساركا كور كروج داوچن اشتاش عروقك اشتاش حصلها تتابع لقعوا معك نيتيا بدي اعوم نيتيا تروبود عليه شلون تقعدي شادي ايه دقي وهو ما سيكتور كده ترجعوا شو ذا فراوة نعري عوش الناس نعري عليها شو فراوة فراوة نعري Рожок чумая, сирасцон. تلقوه تعرف стопудово бах. لا يعيد شالك شون ده تو بوخ يعرف يتصل يعرف عوش شو يعرف واحد ورطة طويل الساعة أعرفه промахнулся, блин. Команда противника уничтожена. Раунд за нами. Защитите коды запуска любой ценой. Раунд Мало начался. это. Смотри, что уже не упался. كلاتني خاوغا اوتا حبيبي بقى اوكريستي كانت عليك كان في انت فراوة كلاتني خاوغا او ياشك شو كلاتني خاوغا شو دي او كاو شو داو وش بتشاو لوخا Мы победили. Захватите коды запуска и Это доставьте халиф их на нашу почем базу. гук шалару шушин мё гушуат Раунд чеш начался. Вемовина и гушу раскопали. нет вначале вем ирай гушуат цербос улевач Просто шашвар.
Ладно, и что ли то? В номере аж говорится просто. Солдājies un res. Пуля, он, да, лево, мама, да, лево. Квичу, чау. Верните коды запуска на базу. Детки нашу. Мы выиграли раунд. Все враги уничтожены. Заполучите коды запуска и отнесите их на базу. Раунд начался. O, vai tā. حولها قيشصة. Barkal. Olhei, Leia. Dela, Ressia. Muhammad. ارجع Barkalom. راجع وصل. Верните коды запуска на базу. Bak şerefsiz bir avuç. Şerefsiz bir avuç. Buenos días, bravo. Granada, poça. Я что знаю. Ruslan on tappelu ammu jookki pari. Компьютер, так, палки и глаз. Слушай, прикинь, где я брайвис обновить, у нас компьютер